En byrjum hins vegar á Geir H. Haarde, forsætisráðherra. Lánið frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum, krafa Samfylkingarráðherra kosningar, eignir bankana og efnahagsmálin eru meðal þess sem Geir verður spurður en hann sestur hjá Helga. Velkomin Geir. Takk fyrir. Við skulum bara byrja á þessu sem kom fram í fréttum áðan. Tveir ráðherrar Samfylkingarinnar vilja að það verði boðað til kosninga á næsta ári og það talað vorið þar. Hvernig hugnast þér þetta? Ertu sammálaður með þessu? Ég dalti hissa á þessu vegna þess í dag vorum við að ganga frá mjög veigamiklum ráðstöfunum til að bæta hag heimila og fyrirtækja í gegnum lánið frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum sem áttu að skipta miklu máli og nú ríður á að það sé öflug stjórn sem heldur stjórnartaumana á næstu mánuðum og þetta prógram til tveggja ára, það má ekki gleyma því. Þannig að þá ekki að stefna þessu í hætta mínum dómi. Auðvitað allir frjálsvísinn að skoðana, sjálfstæðarflokkurinn ekki hættu við kosningar í sjálfu sér. Ég hef ekki heyrt þetta frá formanni Samfylkingarinnar og meðan svo ekki, þá höldum við bara útröðið áfram. En bendir þetta ekki til þess að þau metið að þannig að það þurfi að sækja þetta umboð aftur og að stjórnin njóti ekki traust til að sitja út kjörtímabilið? Er það ekki bara einfaldlega í orðanna hljóðan? Ég veit ekki hvernig fólk rökstuður þetta en sko það nú aðalatriðið í við svona aðstæður. Við erum að horfa hérna framan í mesta efnahagsáfall sem að við höfum gengið í gegnum á síðari tímum. Mm. Það verða allir að standa í lappirnar til að komast í gegnum þetta. Þá við minn flokk, þá við samstarfsflokkinn og alla aðra. Annað væri uppgjöf og við þurfum að ráðast hér í heilmiklar aðgerðir eins og við erum búið að kynna og voru reddar á Alþingi í allan dag. Mm. Og allt hik í þessu, öll óvissa í pólitíkinni sem bætist ofan á þessar efnahagslegu aðstæður og þá erfiðleika sem að þeim fylgja. Gerir bara illt verra. En á hverju talar endur einhverja óvissu? Er ekki bara ósköp eðlilegur hlutur í lýðræðisríki að menn kjósi og að það gangi nokkuð snurðulaust fyrir sig og menn sæki sér bara nýtt umboð? Er nokkuð óvægilegt við það? Nei, sjálfur sér, sko, kosningar eru aðferðin til að gera út hluti hér með lýðræðislegum hætti. En við fengum umboð í fyrra til að stjórna landinu í 4 ár. Við höfum 2/3 þingmeiri hluta á bak við okkur. En það gríðarlega breyttar aðstæður gera og nákvæmlega eins og út að segja þessar efnahagsaðstæður og það sem hefur gengið yfir hér á síðustu vikum, það hlýtur nú að kalla á uppstokkun nákvæmlega eins og þið hafi verið að tala nýri í þingi í dag að nú þurfum við að fara að stokka upp. Af hverju þá ekki að stokka upp líka í þinginu og ríkisstjórn og með því að kjósa upp á nýtt? Ef ekki að sjá hvaða árangri þessar aðgerðir skila. Ég held að við getum stefnt þeim öllum í uppnám og hættu ef að við ætlum að skilja landið eftir stjórnlaust því að óvissa kosningar og aðdragandi þeirra gæti leitt til þess. Það verður fyrsta endurmat á aðgerðum eða þessu er áætlun Alþjóðagjaldeyrissjóðsins í febrúar síðan á 3 mánaða fresti. Lánin frá Norðurlöndunum og öðrum lánveitendum kom ekki fyrir í fyrsta lagi eftir febrúarmánuð. En trúir þið sjálfur að þjóðin treysti ykkur til þess að halda þess áfram? Við verðum að geta boðið þeim sem ætla að lána okkur og þeim sem er að vinna með okkur í þessu upp á ákveðum stöðuleika, bæði í pólitíkinni og svo erum við verin að vinna því að ná hinum efnahagslega stöðuleika. En treyst heldur að annars vegar þjóðin treysti ykkur til þess að halda áfram og svo hins vegar alþjóðasamfélagið? Já, ef við tökum bara, sko, ég veit alltaf aldrei hvað þjóðin er að hugsa sem heild, það veit ekki nokkur maður. Það er ekki á hverjum degi sem að stór hlutinnar hittist nýr á Austurvelli til að gera hrópað ykkur og... Nei, ég meina, fólk á sjálft á mótmæla ef það finnur þörf hjá sér til þess. En er ekki líka stjórnmálamenn að hlusta á það? Jú, við hlustum á það sem sagt er, en það er ekki þar með sagt að það sé meiri hluti fyrir kostningum og ég held að fólk vilji líka sjá hvað kemur út úr þessum aðgerðum sem við erum að boða núna. Varðandi alþjóðasamfélagið. Þá held ég einmitt að aðgerðirnar í dag hefði orðið til þess að auka tiltrú og styrk okkar gagnvart öðrum þjóðum. Ef þú fylgist með alþjóðlegu pressunni í dag, blöðum heimsins, þá sjáum við það, að þetta færi mjög jákvæð. Ég fylgist nú líka með íslensku pressun í dag og DVF til dæmis birtir í dag tölvupóst sem að kemur frá íslensku til íslensk fyrirtæki sem ætla að reyna einhverja millifærslur í Bretlandi og þar fá þau einfaldlega þau skilir því að þessum erlenda banka, þessum breska banka sé ætla að fylgja fyrirmælum breska stjórnvalda frystingu á starfsemi Landsbankans í landinu og það er við nokkra aðra aðila og þess vegna falli þessi tiltekna millifærsla sem að eigi að gera þarna í þann flokk. Eru ennþá svona mikil vandræði? Já, því miður eru ákveðin hnökrar ennþá í gangi þarna. Hvernig getur þú sagt að það sé komið traust? Já, ég er að tala um traust ríkisstjórna og fjármálafyrirtækja. Það er það sem við þurfum að endurvinna og það gerum við þá líka með því að semja núna við kröfuhafana í þrotabú eða í bú bankana. Mm. En út af svona máli þá er náttúrulega augljóst hvað það er orðið mikilvægt að koma þessum hlutum í eðlilegt ástand. Það gerum við annars vegar með því að blása lífi í gjaldeyrismarkaðinn sem að lánið frá IMF er
forsenda fyrir og í öðru lagi með því að ganga til samninga við bresk og hollensk stjórnvöld til að þess að þessari frystingu sem öll að hneyksli til að byrja með verði aflétt. Bara til að ljúka þessu með kostningarnar, þú ert sem sagt ekki á því að það kjósi í vor með þetta. Ekki að það óbreyttu. Hvernig líður þá að starfa í ríkisstjórn með ráðherrum sem að telja þessa ríkisstjórn, já, vart á vetur setjandi? Ég veit nú ekki hvort að það er rétt upplegið. Nei, menn, það segja það. Það er ekki nema tveir tíma síðan þetta kom fram, við höfum nú eftir að ræða þetta betur. Ég ekki trættur við kostningar, ég er líðræði sinni, ég tel eðlilegt að ef það er aðstæðu skapist að þá leggjum menn verk sín í dóm kjósenda. Sjálfstæðarflokkur er alltaf tilbúin í kostningar. Við erum búin að flýta okkar landsfundi og verðum til í hvað sem er. Ég get ekki fullyrt neitt það, en ég tel að þetta séu mjög sérkennilegar yfirlýsingar. Nei, ég útiloka ekki nokkuð skapaðan hlut. Það hef ég ekkit leyfi til að gera. Aðeins varðandi þetta... þennan lánapakka frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum og því sem honum fylgir. Stjórnarformaður IMF hefur svolítið fjallað það hvernig við eigum að svona hefða okkur í framhalda þessu. Hafið þið verið að missa þar að leiðandi svolítið völdi yfir fjárlögum á Íslandi? Er það ekki óhjákvæmilegt með þessu? Nei, en þetta er eðlilega spurning vegna þess að sjóðurinn hefur verið gagnrýndur fyrir þetta annars staðar í heiminum. En þeirra var sagt við okkur og þeir sögðu það á blaðamannafundurum sem var svona ráðstefnu símtal í dag við fjölmiðla víðum heim. Að þeir myndi ekki skipta sér af því hvernig í hvað aðgerða við förum hér innanlands. Við erum hins vegar sammál það að ná akkur markmiðum ríkisfjármálum, að reyna að snúa þeim mikla halla sem nú blasir við yfir í afgang, til dæmis á árinu 2013. Og þeir myndi ekki blanda sér í það hvernig það gert, en auðvitað vilja þeir að peningarnir sem þeir eru að lána okkur nýtist almennilega og það ekkit óeðlilegt sjónarmið. Hvað með stýrivextina? Sérðu ekki fyrir þeir að það gæti jafnvel þurft að hækka þá þegar þegar krónan fer á flot? Mér finnst það mjög ólíklegt að þurfa að hækka þá og það kom einmitt fram hjá fulltrúa gjaldeyrissjóðsins í dag á þessum blaðamannafundi að hann telur að það verði hægt að lækka þá hratt frá að með byrjun næsta árs. Þannig að það gefur nú góðar vonir en auðvitað byggist þetta á því að sú aðgerð að fleyta krónunni út á gjaldeyrismarkaðnum og reyna að ná upp alvöru gengi á henni heppnist og það er það mikilvægasta sem núna er framundan og það má ekki trufla það. Núna, hvorki pólitíska vangaveltur né eitthvað í okkar efnahagsumhverfi. En er eitthvað treystandi fyrir öllum þessum peningum? Þetta er engar smá upphæðir og það er að minnsta kosti töluverð óvissa það hjá mörgum hvort að þið hafið ekki hreinlega bara brugðist hérna á síðustu árum og ekki síst á síðustu mánuðum. Það er mjög mikilvægt að hafa því í huga að þetta verður ekki eyðslufé. Þetta er ekki fjármagn sem á að nota til að kaupa inn börur og þjónustu eða fjármagna innflutning eða hallan úr ríkissjóði. Þetta á að vera varnargarður á bak við nýtt gengi krónunnar. Þetta verður notað til þess að... Þið stýri fjármálunum sem aftur hafa áhrif á gengi krónuna, Seðlabankinn til dæmis sem margir efast nú að hafi staðið sína plikt, það reynir nú mikið á handir að þessi peningar verða komnir þar inn til þess að fara að spila með krónuna. Er einhver treystandi fyrir þessu? Það telji alveg fullvíst og það er náttúrulega, það verður ákveðin jafnvægiskunst að setja, að stýra þessum gjaldeyrismarkaði að hugsanlega setja gjaldeyr inn og annar réttum augnablikum og kaupa svo tilbaka. Það eru sérfræðingar á vegum bankans á svart yfirstjórnin að vinna við þetta, kemur fólk frá gjaldeyrissjóðinu líka til að vera með í þessu. En þessir peningar, allir þessir peningar, þetta er mikið fé, þeir verða svona, eins og kallaðir, svona, til að bakka upp þessar aðstæður og vonandi þarf ekki að nota nema lítinn hluta þessu og kannski fáum við þessu fljótt aftur þá erum við ekki að borga vexti af þessu meðan. Talandi um Seðlabankann, Seðlabankastjóri hélt ræðu á viðskiptaráði fyrir 20 síðan þar sem að hann talaði til dæmis að hann hefði gefið ykkur fjölda aðvarana það sem að hugsanlega stend í, talaði hann hefði átt fjölda funda með ykkur, voruð þið ekkert að bregðast við? Jú. Það er alveg rétt. Hvernig getur sagt að það verið að bregðast við, eins og ástandið er orðið? Það er þannig að við höfum á árinu átt marga fundi með bankastjórum Seðlabankans, ýmist ég við formenn stjórnarflokkana eða fleiri ráðherrar, ýmist með einu bankastjóra eða fleirum. Það sem að þessi mál hafi verið rætt mjög ítarlega og Seðlabankin gerði sig grein fyrir því held ég mjög snemma að þarna gæti stemt í óefni. Það hefur þetta ýmsir aðrir bent á. Vandinn í þessu var það. Að það var hvorki Seðlabankinn né við né fjármáleftirlítið sem gat haft heimil á stærð bankana. Vandinn var stærð bankana. Þarna var bankakerfið semst orðið allt og stórt með við hagkerfið að öruleiti og svo þegar að sviftivindarnir komu
frá útlöndum, hvirfilbylurinn sem formaður stjórnar fjármálaeftirlitsins sem talaði við í gær, gerði það reyndar mjög vel og skýrt. Þegar það áhlaup varð utanfrá, þá réði þetta kerfi ekki við ástandi vegna þess að það var orðið stórt. Það hélt ekki jafn í þessum vindum. En hvað finnst þér til dæmis sem að Seðlabankinn hafi lækkað bindiskylduna hjá þessum erlendu útibúum eins og kom fram í fréttum í gær? Eftir að hann fer að aðvara ykkur og að meðan hann virðist gera sér ljóst að það stefni í óefni, hvað finnst þér að hann hafi gert það og það hef ekki einu sinni verið rætt við bankar og Seðlabankar sem svo Jón upplýst í Já, það má vel vera að það hefur verið mistök og eftir á að hyggja var það kannski ekki ráðlegt að gera það. Það má sjálfsagt tína til einstakar ákvarðanir bæði í Seðlabankunum og annars staðar sem að eftir á reynast ekki hafa verið réttar. Þannig að þetta voru mistök hjá Seðlabankanum? Já, ég vil nú ekki fella endilega þann dóm, en það bendir margt til þess, já. Annað yfirlýsingar Davíðs hryðjuverkalögin í þessari sömu ræðu. Þið rættuðu eitthvað saman í gær, félagarnir, og þú varst svona ekki alveg skýr það hvað hann hefði verið að meina. Hann vísaði þar í einhver samtöl sem hann myndi hugsanlega vitni seinna. Hvaða samtöl hann að tala um? Sko, ég nú bara að fara yfir þetta með honum og við erum að tala þetta helgina áður heldur en að hryðjuverkalögin eru sett og áður heldur en að við setjum neyðarlögin hérna á Íslandi. Ég átti samtöl við breska ráðherra, hann átti samtöl við bankastjóra Englandsbanka og við auðvitað töluðum saman þetta og fleiri ráðherra voru nú með í því að sjálfsögðu. Það sem að kom fram í þessum samtölu var það að það lægi grunur á því að Kaupþing hefði verið að taka fjármunni frá Bretlandi og flytja til Íslands. Við könnuðum þetta hjá Kaupþingsmönnum og þeir sögðu að þetta væri ekki rétt og þeir hafa síðan fullir það og síðast í dag fekk ég skilabóð frá Sigurði Einarssyni það að þetta væri alls ekki rétt og þvert á móti hefði þetta verið öfugt og það kom fram daginn frá þeim líka að það hefði frekar verið flutningur í hináttina en sko hvað sem því líður þá er þessi beiting þessara laga að sjálfsögðu óréttlætanleg gagnvart okkur sem NATO þjóð og vinaþjóð í aldir, óskiljanleg ráðstöfun, en fyrir utan það líka að þeim bara ekki beitt gegn Kaupþingi vegna þess að Kaupþing Singer og Friedlandi var breskur banki sem að fjármálaeftirlitið þar hafði eftirlit með svo að beitt gegn Landsbankanum og í fyrst í stað einnig almennum íslenskum hagsmunum, bæði fyrirtækjum og öðrum, ófyrirgefanleg framkoma að mínum dómi. Hvaða atriði var það nákvæmlega? Var það þetta að þeir höfðu... Já, við vitum það auðvitað ekki fyrir víst vegna þess að það hefur aldrei verið sagt við okkur, hvaða nákvæmlega olli þessu. Hvað heldur þú sjálfur? Þetta gæti verið ástæðan. Hafið þið kannað þetta því að nú eru þið komnir með stjórnartauman í þessum banka? Já, Kaupþing Bretlandi er allt sem snýr að okkar bönkum og okkur hérna á Íslandi verður auðvitað eitt af því sem að rannsaka verður í þeirri rannsóknarnefnd sem við erum núna að koma að leggja. Þeir eru búin að tala ansi lengi um þessa rannsókn. Hvenær á að byrja að rannsaka þetta og ert ekki hrædd um að eins og oft gerist bara þegar verða eitthvað gerist að rannsóknarhagsmunir skaðist þegar tími líður? Nei, það þarf að hraða þessu verki. Og það er komið frumvarp frá dómsmálaráðherra sérstakan saksóknara sem á að taka lögbrotum í þessu sambandi. En hin nefndin, rannsóknarnefndin sem á formi flokkana og forseti þingsins er að beita sig fyrir, hún mun rannsaka aðdragandamálsins, hvað gerðist, hvers vegna, hvað má að því læra, hverju gerðu mistök, og ef hún rekst á einhver lögbrot á leiðinni, þá verður því vísað til saksóknarans. En þessir erlendir sérfræðingar? Þeir verða auðvitað kallaðir til, það er óhjákvæmilegt að gera það. Verða þeir kallaðir til að aðstoða þessa þingnefnd? Já, eins og við sjáum þetta fyrir okkur, þá verður þetta ákveðin hópur manna sem mun stýra þessu. Og hann getur leitað til bæði erlendra og innlendra sérfræðinga og hann á líka að vinna þetta hratt. Því eins og þú segir, það er hægt á því að einhverjir rannsóknarhagsmunir gætu skaðast ef þetta dregst vonur viti. Ég talaði þetta strax dagann eftir að þessir atburðir gerðust og það var margir sem tók undir það strax. Davíð, gagnrýni líka fjármálaeftirlitið og fjármálaeftirlitið hefur verið gagnrýnt mikið. Þú hefur hingað til svo sem ekki vilja ljá máls á því að fjármálaeftirlitið hefði gert mistök. Er ekki alveg ljóst að fjármálaeftirlitið hefði, hvort sem það hefði verið með lagasetningu eða það hefði verið betur undirbúið undir það að fara í þá vinnu, átt að hafa betri stjórn á því sem hér var að gerast á fjármálamarkaði, til dæmis með þessa IC-reikninga? Sko, ég vil ekki lýsa því yfir að fjármálaeftirlitið hefði gert einhver sérstök mistök frekar heldur en aðrir í þessu ferli. Mistökin voru þetta hjá bönkunum fyrst og fremst sem tók of mikla áhættu og sýndu ákveðin glannaskap. Fjármálaeftirlitið okkar er veikburða og var það miðað við stærð bankana
gerði þó sitt besta að ég best veit og það hefur auðvitað haft miklu meiri fjármunum úr að spila undanfarin ár heldur en áður var. En ég held að þetta sýna okkur að það eigi að sameina kraftana þarna og ekki að sundra þeim eins og við gerðum fyrir 10 árum og ég tók fullan þátt í þegar við tókum bankaeftirlitið út úr Seðlabankanum. Hver ber ábyrgð á því að fjármálaeftirlitið sé veikburða? Því það nú ansi stór yfirlýsing Geir að segja það að fjármálaeftirlitið hefur verið veikburða að því eftir sem áður þá heyrir nú fjármálaeftirlitið beint undir ykkur. Já, ég sagði veikburða í samanburði við bankana. Þetta voru náttúrulega ekkit venjulegir tímar með þessari miklu útþenslu bankana og sem að hafði aðstöðu líka til að ná sér í starfsmenn úr opinbera kerfinu. Þannig að það var veikburð í þeim skilningi, ekki að þýleiti til að fólki þar hafi ekki lagt sig allt fram. En byrju, ef þetta var bönkunum að kenna, því þú sagðir það í þingin í dag, ef að fallið var hreinlega bönkunum að kenna, má þá ekki segja það að eftir sem áður sé það ykkur að kenna að hafa hreinlega leift bönkunum, af því að við kjósum ykkur til þess að halda utan lög og reglu í þessu landi, að þið hafið einfaldlega, ekki unnið vinnun ykkar við það að vinna þannig löggjöf hérna, vinna þannig að þessu eftirliti að þetta myndi ekki gerast, að það yrði að eftirlitið myndi halda í við þá sem það væri að hafa eftirlit með. Mistökin eru kannski þau að hafa tekið evrópsku löggjöfina ráa upp eftir Evrópusambandinu og EES, í gegnum EES kerfið og ekki hugað að því að það þyrfti kannski að setja einhver stærðarmörk á þessa banka. Nú veit ég ekki hvort að það hefði verið samkvæmt reglum ESB sem við förum eftir en ef það hefði ekki verið það þá höfum við þurft samt að útvega okkur slíkar heimildir til að setja slíkar reglur. Þetta sér maður allt eftir á en var ekki auðvelt að sjá fyrirfram. Nei, þetta voru mistök hjá okkur klálega. Já, það má segja það að við hefðum átt að gera ráðstafanir sem komi vekk fyrir þessa miklu útþenslu og vöxt bankana. En hvað til dæmis með hluti eins og er sagt frá í Morgunblaðinu í dag og er raunar alveg furðulegt að sé ekki á útsíðu það sem er að segja frá því að menn hafi haft einhverja möguleika á því að minnka þessa ábyrgð sem við höfum á þessum innistæðu tryggingum, þessara erlendu útibúa með einhverjum hætti, með einhverju EES samþykkt sem að kom hingað, við höfum ákveðið að setja þann mál í nefnd þar sem það búið að vera í ár og engin niðurstaða komin. Þetta hafa verið mistök. Ég býst við því á. Ég þekki bara ekki málavexti þarna. En ég sá þessa frétt og veit hvað er verið að tala þarna það er einhver undanþága sem að menn nýttu sér ekki. Núna þegar að ástandið er orðið svona og það er verið að taka hér þetta stóra lán, hefurðu einhvern tíðan á síðustu vikum velti fyrir þér hvort að þú sért reynilega rétti maðurinn til að leiða ríkisstjórn í gegnum það sem á eftir kemur? Já, já, auðvitað hugsa ég mína stöðu og ég ger mér alveg grein fyrir því að ég á ekki þetta starf og það á engin stjórnmálamaður þann stól sem maður situr í nema kjósendur ákveða hafa það þannig. Hefur íhugað að segja að þér? Ég get ekki sagt því að ég hafi íhugað það út af því sem upp er komið. Ég lítið það miklu frekar sem mitt hlutverk að reyna að leiða þjóðina í gegnum þetta erfið ástand í samstarfi við mína samstarfsmenn. En það er bara þannig í lýðræðislegu samfélagi að menn verða að vera undir allt búnir. Ég hef lagt mig allan fram í mínum störfum þau ár sem ég hef setið í ríkisstjórn og Alþingi. Ég tel ekki að það sé við neitt persónulega að sakast í þessu. En þetta gerist á þinni vakt? Já, já, þess vegna er það mín ábyrgð að koma okkur í gegnum þetta. Það er ekki þín ábyrgð að stíða til hliðar og hleypa öðrum að? Ég hef ekki metið það þannig, en ég hef auðvitað hlítið dómi kjósenda í því efni. Annað sem ég ætla að fá að spyrja þau, það er varðandi til dæmis hluti eins og hlutabréfa eign Baldurs Guðlaugssonar sem er ráðuneytisstjóri í fjármálaráðuneytinu. Hann fer á þennan fund sem að snýst iSafe reikningana þar sem að bresk stjórnvöld virðast reynilega að vera farnar að hafa áhyggjur af stöðu Landsbankans og þessu útibús í Bretlandi. Stuttur seinna selur hann þessi hlutabréf sín. Er þetta til þess fallið að auka traust á embættismönnum og æðstu stjórn ríkisins þegar fólk heyrir svona fréttir og það er ekki brugðist við með einhverjum hætti? Sko, ég veit nú ekkert hvort það og tel ekki að það sé neitt samhengja á milli þessa fundar og svo þess að hann skildi selja þessi bréf á þessum tíma. En er ekki efinn nú? Ég þekki nú auðvitað þennan mann mjög vel og skipaði hann ráðuneytisstjóra sínum tíma. Hann gerði mig grein fyrir því þá að hann ætti hlutabréf í fyrirtækjum en hann hygðist losa sig við þau yfir eitthvað ára bil og ekki kaupa sér ný. Og það hefur hann verið að gera á þessum tíma. Reyndar egnaðast hann nú Landsbankabréfinu svo margir aðrir vegna einhverja breytinga sem urðu í atvinnulífinu þegar að Eimskipafélagið breyttist. Og það hefur hann sjálfur sagt. Ég tel út af fyrir sig að hann hefði gefið fullnægjandi skýringar á þessu máli og hann hef ekki verið í
stöðu innherja í málinu. Hann segir... En hann getur, sko það eru alveg örugglega hægt að fara yfir það þannig að það sé öllum vafa eitt í þessu máli, það er alveg rétt, þá eigið öllum vafa um svona mál. Finnst þér ekki eðlilegt að það sé spurt út í svona mál? Jú, það er alveg sjálfsagt að spyrja. Hann segir sjálfur að hann hafi verið á þessum fundi og það hafi ekkert verið í sjálfum sér verið að ræða þar stöðu Landsbankans. Það er verið að ræða þar stöðu útibús Landsbankans í London sem að Bretar hafa ákveðnar áhyggjur af. Hvað myndir þú sjálfur gera ef þú myndir heyra svona eftir hlutabréf, verandi kannski ekki fyrir stöðu sem þú ert í? Sko, ég, málið þessi fundur þarna í London, sem að ég fylgdist náttúrulega vel með, bæði undan og eftir, hann snerist það hvort það verið hægt að breyta útibúinu í dótturfélag til að flytja ábyrgðina á þessu reikningum yfir á breska fjármálaeftirlitið en ekki af því íslenska en því miður varst ekki tími til þess og það er hörmulegt að það skyldi ekki hafa tekið. Staða bankans var rædd þarna. Það virðist ekki að verið skrifuð þarna frásögn að þessum fundi þannig ég hef ekki séð það nákvæmlega en ef það er einhver minnsta tortryggni í garð Baldurs þá efast ég ekkert að hann er tilbúinn að fara yfir það. Hvað með þína eigin hlutabréf eignir? Hefur þú átt hlutabréf í bönkunum til dæmis? Ég eignaðist einhvern smá hlut held ég bæði Landsbanka og Kaupþingi fyrir einmitt svona einhverjar breytingar. Ég átti á sínu tíma hefði keypt þennan svokallega skammt fyrir áramót í 2-3 skipti í Auðlindasjóðunum minnum hann við heitið. Svo breyttist hann og þá var maður allt í nú komin með einhverjar litlar eignir í einhverjum félögum. Þar á meðal í Kaupþingi og Landsbankanum. En nú er þetta allt farið og ég hef ekki gáðað í hvað þetta var mikil sverið. Þetta voru smámunir. Þannig að þú hefur ekkit selt á síðasta árinu eða svoleiðis? Verið þið neinu virkitt? Ég hef aldrei verið virkur í kaupum og eða sölu á hlutabréfum. Þannig að þú hefur ekki talið það mitt sérfag. Nei. Geir, þakkaði kjærlega fyrir kona. Sömuleiðis, takk.